Hello, sopite ho, welcome back nati kit tin video khat nasem um tin na. Tunia video in sem diu hi ahi ahile, thumbnail ho a hung in mu diu ahitan na. Hilanga Memsahib Madam ji hi ipi jeh a pao ji lou ham, chule kei itobang kahi ham, ama hi itobang mihem ham ti ho chu seichetna khat in nei diu ahin na. Ajeh chu comment ho a naloinu, najinu, ipi dia pao ji lou ham ti ho hi na. Asei hi hung tam tan chule atah a kimuto na hihen lang, message dung hihen lang, hiloule comments ho dung bang hijongle, najinu ipi dinga pao ji lou ham ti hi asei hi atam tan. Comments ho dung banga jong chu reply ibol a ijih got na ahile chun na ahilchetna chu asao a sao ding ahi jeh a chu, video a hi kicheh sel in hin sei utin na, video khat nin sem utin ngaikhom leu hen ti chu hung kicheh pen in ti ti a chu kan gel a, tunia hi video kan sem hin na. Chule athu chu ga pan tau hitin, kajinu hi ipi dinga pao ji lou ham, ahiloule kei itobang mi kahi ham, ama itobang mi hi ham ti ho chu aban ban a in ngai diu hung kicheh set ding ahitai o, tuchung i video uva hi. Ajeh chu keini hi nupa kahi hon vanga hi, kahina hon hi na, sun le jan banga hi, sun le jan banga kihi jing hin ihina hi. Ga sei dinga chu achom lamin ga kisei le ama hi alunglutna ahiloule athanopna achom, neh le chah lang ahiloule thil neh lang ho alunglut lou, kei kalop, ama lop lou na, ama kei la lang, music lang ti ho a hi kalunglut, ama lunglut kit lou na. Sports concert ahiloule hiti va le le, suh le tunga va ho hi kei hi kathanom kit, kalunglut ahi tia ama hi lunglut kit lou. Ahivanga chu nupa hinkho chu kum 10 val lang hi hin kimanga hung kiloi ahitan. Chuchu nahon jong nasei jing uvin, ipi dinga pao ji lou ham naloinu, ipi dinga thipbeh ji ham nati jiuvin na. Ama hi, ahina hi ga kisei le, ahung kilap thei a pat a ama hi hiti, iti sei ding ham ti la chu phone ti ho, smartphone ho jong umlou hin na, ti la chu camera ho, roll camera ti ho bou um ahin. Chulai khanga jong chu ama jong chu lim kilah ho jong na, imacha agel lou ahina chu lim ho jong kila lou, ahiloule video ho ti ho aga thanom mi jong ana hilou. Aga kisei le na, kan sei kah le le ding, kan lep kah le le ding hi keini thu chu. Kei chu ahile, lim kilah jong chu kapotna camera roll khang lai a jong chu min eilah hijongle chun kathanom phot jing. Khosung dunga aumlou va hijongle chun bazar kache jongle, ti la chu photo studio kiti in na. Chua chu kalut teitei. Photo studio a chu anunga chun scenery ipi ipi ham ga sem uvin tin na, ga jem pol uvin tin. Hichu a chu lim kaga kila, kaga kipost kit ji ahi tia chu na. Kakhohet thei a pat na chu iti sei ding ham theng theng in kisei le mi lip khat tabang na, mi eltol tabang khat ma kihi jeh a chu hiti ho langa chu ithanom. Chule ti la chu ahile VCR khang lai, camera kin le dong aum a hijongle, mi hire un tin khat khat in hin pu ve to. Alengkou dimset suh na hin na camera chu hin pun tin. Hichu ho jong chu ana kidel le le jeng. Adoi doi na lang chu kidel le le. Hitabang mi chu kana hin na. Ahivanga kei toh kajinu kikhet chu ajeh umlou e, ama chu hitabang mi chu hikit lou e. Sports ham khat a, sports langa jong lunglut lou, sports a um jongle mi eo le lut jongle ama lou kikon na, ahiloule suhlhu hol pou a che a, hiti a chu hinkho ana man hin. Atua chu hin kisei sei le, camera mai ho ti ho a chu ei chu ahile iti sei ding ham, ineo a pat a, inu le ipa ahiloule i inkote, i u i nao masanga alai a kidinga, ijou jou pou kisei a, kihoulim a, nal deh duh a na, hiti a chu jou le nal tehse ho pou kilhem a, hiti a chu hinkho hin kimang ahi jeh a chu ihina pa chu na ka im lou hin kei, eihe ho chun ahe soh kei in, eihe lou ho dinga jong chu kan sei kit hin tin, ineo lai a inu ipa masanga jong hiti a chu kihoulim a, atah hile jou hile hiti a chu hin kisei a, angai a ngainom thei jiu hin na chuin ahung kikhanglen kit in, school ahung kikai in, school ahung kikai kit na jong chu, oja ho umlou ti ti chu kei chun class kalah kit ji, lecture kabol kit ji na, loi ho kinuisah bang khat le lam hile, thusei hile, ipi ipi hin kibol kaloi hon jong ahet soh kei diu hi. Hiti a chu hinkho mang kahin, chua chu loi le gol toh hung kivop kit le loi le gol lah a, hiti a chu phatna hile, setna hile, lamkai tabanga hung kipang kit, sei ding sah ding jouse kibol kit na, nunga helna hile, ipi hile, letter jih ho jong thikah a kilah doh kit na, thu hile, la hile, hiti a chu ijo chan a chu ikham tah a chu pan hin kilah hin. Loi le gol lah a jong hiti a chu toukhomna, totna hile, ipi hile, alamkai a, asei abol a chu kipang a na, hiti a chu kilamkai sah jing ti ding hi jeng in, ihina a um chu ahi jeh chun na. Chule phat hung che che kit le, kei khol che hat kana hin na, muntina vah le a khol che hat kana hin. Khol kachena ho a jong hiti a chu, nungah in hen lang, gollhang in hen lang, tehse in hijongle, khol kachena a jong chu kot kihon hon na a chu kalut na, kahet lou umlou na. Tia chu kakihoupi a, nuina thei hile, ka nuipi a, lunghan na thei le ka lunghanpi a, hitia chu ka hung um hin, hiche chu kei hina ahin na. Sei bang uva chu ka jinu hi pachat um mong mong hin ho na lungdon vang uva chu. Ajeh chu ahina hilou beh khat aji hina ga gel tauving u. Kum 10 val hitia ka hung kiloi hon chu mo thu hilou chu. La ka lha ni lhum lhum ama kul dim dim a angai ama la lunglut hilou. Ahivanga kei jeh a eihet them a na, angai jing. Jan khovah thu umlou, sun ni lhum thu umlou. La ka lha lou kah le kei ka mau kit. Ka mau lou kah le ka pao kit. Hitia chu na kichol ti umlou a ka dam pou le chun. Hitia chu sah thei ka sah a, sei thei ka sei a hinkho ka man jing in. Ama hi ahile, i sei bang uva chu camera mai ti ho a na, ai tia chu, lim tila tua bon video ho na, mobile phone, smartphone ho kimang hita. Tila camera roll ho masanga jong chu din ding agot kha lou hi atheng pen a. Aloi agol doh anup vana aga kilah khom nau tilou a chu na. Hiti ho a chu lunglut mi hilou. Tua hi pachat um dan dan hi ama hi. Phat hung che che a ka hung kichen hon a hitia chu ahin thoh thoh a na. Ka thusei ka la sah. Chomkhat jouva vang chu ama jong hung ching ti ding ham na hung jon cheh tabang a um intin. Akoma lunglut tah a ka houlim le, amit hah jong le na, amang ana um ji. I ga ta a, hei, ipi nati ham iti le, ei, hung kingkhang doh intin, ipi ham anti. I thusei chu angai ham ti le na ngai lou. Phatah a khatvei hi ka doh a hile, na thu nasei a na houlim a le hin, ei lhim jin ka imu suh e ati. Hiche chu ama hin, na aphalang tah a hi, ana kilah a, thu kasei jong le, la kasah jong le, hitia kilhimna ana thei, ana nei thei tah pa chu na, ama dinga jong ichan ti ham khat na, avangphatna khat hin ati louva ahile. Midang khat, numei dang khat hile, khopna um e ipi pi ati ding, kei hi iti sei dam, ka hina ahi, tot ho ahilou le, thu ga sei a ahilou le, thutah sei sei jong lang, achaina lang tot hi ahi nom, hiche hi, johsah tabang khat, ka thisan a beh tabang khat in um in na. Hiche a chu ipi kisei jong le ama hi, comments ho dunga na ha sei uvin thudoh ati dam na question tabang in hung um tan, ipi dia pao ji lou ham atin. Ka koma um a video ka bol a na alim kimu seh seh jong hi. He chin chin leu chun prize na pe thei, kipaman na pe thei. Ajeh chu ahina lou beh khat, aji kei support na jal a na, aji kei hina, eihet them pi jal a, kum 10 val ka hung kiloi hon a, anungah lai a jong chu, anungah lai dih dih a vang chu, ei chim ei khop ji e. Amasa video jong ka sei tan na. Ei chim ei khop behseh jeh a chu ka lungsetna jong ana san hi bou ve. Asei doh tan na ka kichen jou nung hon in jong. Ahivang a chu tu gei hai o den a hitai. Eina chim behseh kei chu koma chu na. Nal chen a houlim lhiso thei le ka lhiso. Hitia chu sei thei thei kisei a hin kilhem lha hi atheng pen a sei ding. I hina chu sun le jan kibang jeng ahi. Ahivang a phat hung che che in, hitia YouTube ho, video ho jong ahin kibol a ahile, camera mai a na um thei lou. Ei chun hile i neo a pat na chu na, kihe jing in amai bei tabang dan khat na chu ki um hin, khoh kisa lou hin, nungah nupi koi thu um lou. Ka upat jou nung sanga ahipon ka hina mong mong, ahe ho chun ka loi ka gol in jong ahet soh kei hin na. Ka kho het thei a pat na ka u ka nao te jong hitia chu, houlim hen lang ipi hile, camera lang hiti lang ho a jong khoh kisa lou. Guitar seh seh le Walkman ana kipu a ahivang a chu kho ana kihe lou ve. Chua hi i jinei masang upa ho thusei kitho le i gol lhan lai ji tabang YouTube ana um a hile. Phat seh a hi ni khat na hi video nga nga beh jong ka upload ngap chat hi atheng pen a sei ding a. Ipi hi jong le, i main topic u, i thupi u chu na, ka jinu chu ipi dinga pao ji lou ham iti ahile. Ama ahina hi poi, ahina toh kikadel ahi. Sun le jan kibang jing hi ka hina hon. Ahivang a chu, aji ei support na jal a chu aman jong pan ahin lah ji a, channel content ma chu farmer lang ahile, ajao lou thei lou um lou na, ajao lou ji um lou hin, ahung jao ji a, mukbang ho bang, ipi ho bang ka bol hon jong le, hitia chu ka koma tou ji. Cheng khat cheng ni beh sei ji tang o kati jong le na, ken jong. Aman sei di mong mong ka he poi. Ahivang a chu camera mai a chu hiti ahivang a chu, atah hi na kihoupi uva ahile chun na. Face to face a na tou khom a na kihoupi uva ahile chun thumun na ot lou hel diu hi. Na hiche hi na het kit diu hi. Ama na kihoupi nom uva ahile, ama tahsa tah a na hung kimupi uva, na kihoupi uva ahile na, thumun kiti na chan lou diu, na neh chai dih dih diu hi. Ajeh chu mihem chu kibang lou hi na camera mai a chu. Kei chu camera mai hi hen lang, ipi mai hi hen lang na, phat bep mai hi jong le, athum dan khat na chu na. Ipi jong le chun, i hina chu, i hina hi jing in na ka sei bang a chu, kho het thei a pat na, i hina pa chu kipai thei lou hi tan na. Ama chu ahile sei bang a chu, camera roll khang lai a pat, smartphone kihet masang a pat, hiti camera mai ho a lunglut mi ahi pon na. Lim kilah ho, golnop ho, la ho, ti ho lunglut mi ahi pon na toh hi. Ama hobby ahi jing in na, lunglut na, a hobby ahi jing. Hia chun na hethem u tun, tuma ban jong le, lungdong tapou te na. Itiham khat a ama kigel gel hi sah jing u te. Ama ahung kilhap lha, ama ahung kiso lha a na. Pau Tangi, seinom kanei tile, hijeng in tin na, no tuntun jong bol dau tin, mukbang bol tin le, ani a, alhai gin a, ahilou le, ani adan ho joh chu, ana ha vetpeh u tin, apao lou jong le na, ti chu, pohnat da tau ti, kei kapao le lhingsel, ajeh chu kei kaha pao ding le, ati, numei aha pao jong le, ken jong kathei nom ji pon na, pha jong kale sah ngam in, hijongle nangho chu, viewers ho ti ding ham chu, naboi ji, boina khat nanei jiuvin, ipi dia jinu hi pao ji lou ham, ole apao thei lou ngam ham na, ti jong nung apao thei mama e, ati jeng hi na, khucheng a thu sei jeng. Ajo a kasei banga chu, face to face a natou khom a nakimuto uva ahile, thumun nachan lou diu. Nilhum kei hijongle, sei di sah di ani, ahivang camera mai chi hi na, hichi mai hi, hi ting le ma hi, sei di kahepoi ti, sei di hi, hichi camera hin ala mangpi chai kei ji hitai. Hia chu, mihem chu ihi hina chu kihet them to ding hin na. Tuma bana jong ahung pao jong le hin tin, ahung pao lou jong le hin tin, ama chu apao, apao lou pa chu, thupi tah ti ding ham in gelpi behseh tapou tin, ani adon chule atoh atham ho joh chu na vet u tin, pachat thei jong le pachat u tin, hileu hin nikho khat le aman jong achangseh a jong video ahin sem thei, vlog jong ahin bol thei ti jong hi igaldot diu, ikinep diu hi. Kei chu hile, ajo a, kasei banga chu na, kahina chu kahina hi jeng in, camera ma hile, ipi ma hile na, kajinu ma hile, camera ma hile, mai phavet hen huna hilou le, thu ngei ngei na a gasei thei behseh jong kihipon hitia chu, ihin banga hi kihing jeng a, hitia ihi hina a kihing jeng a, hung kikhanglen ahi jeh a chu na, khohsahna kanei pon, hia chu. Tunia isei lonau chu, comments ho dunga, najinu pao ji poi, paosah ji o natiuvin ken, pao tango, pao tango kati a no no jong leng ama akigel lha na, apao lou va ahile chun, chi chu, eiho chun, iji hijongle namphu a chu mi ahina, ahina in a umlou khat chu na, hitia chu kibol jing thei lou hin, force a hijeh chun, ana kihethem to tin aban jongle, a video in sem kit ding le sei bang uva chu, pontho tah a pan ina lah diu, kei kapao jongle, ama apao jongle, hitia chu, pan ilah khom uva ikitho khom diu hin na. Ama jong ahung pao jongle hin tin, apao lou jongle hin tin, hiti chun video a hung kimu jongle ilunglhai jing diu. Ama hin dan dan a chu freedom ipeh diu hitai na. Ama hin dan dan a chu, ichesah diu, ilunglhaisah diu hi nge ong sopite ho. Chia chu ana boi tahih uvin, kei chu kadam pou le, kei chu hung pao pao ving kating, sah thei thei sang kating na, hi thei thei nan bol tau te, ama chu ama kigel gel hisah tau te. Chi chu hilchetna, clarification khat chu kapeh lou va ahile na, nangho jong naboi boi diu hin. Hia chu, kajinu hi ipi dinga pao ji lou ham, kei itobang mi kahi ham, ama itobang mi kahi ham, tu chu ihechen suh tauvin na. Doh nom, nei be nom aum le na, aban le comments ho dunga kidong kit utin, aban teng le hitia chu imachal chal diu hitai. Hichan chu nahisah tau te o, suhthengna chu, thehthengna, suhthengna chu. Okay.